Hi, Morigi Vermagin Tasulagam Gul Shiv Gama, agus Tasulagam Fresh and Grow Shocked and Mahagov, Shocked and Nua, I'm sure all in last me. Vi she fuer rare, vi she Kershaka, vi Eir Machor, agus vi na boyre biog on inchlang. Atomic brat nu matrid and vinyo Ganesh Cosime and camera chimba vekin shiv on green, tatnavis jahan shin, not jazz and rark shin. An chema Renos a bhí aganne an teachlan seo caite nó sahaile agus tá an téime céine agan inniu agus an teachlan seo agus déanam téime úr nua libh an teachlan seo thugan. Tá mé mo chónaí I deach, tá tú do chónaí I deach agus pegín litir móir. Bhí si ina chónaí I deach amach. Ní rá si ina cónaí I deach I mbaile ócha an rí, bhí si ina cónaí I deach I litir mór. Now, có bhfuil litir mór? Well, tá litir mór I naileamh. Tá sé síró seo I gceantar na Gaeltachta I Conamara. So, litir mór agus. Nuair chusa mé ag smaoineamh faoi tithe agus an áit ina bhfuil mé mo chónaí, smaoineamh mé ar pegí, níl is agam cén fá. Agus an spotta ina bhfuil si ina chónaí, nó ina rá si ina chónaí I bháid siar I Conamara. Agus tháinig mé an tárán agus bhathlam an tárán na chanadíh, fáing go doisi sibh. Cas mé an camera timpel, big, tháinig mé ar seo. Peggy litir mór, ó garam mí agus garam mí má stór, míle grála manna mí si peggy litir mór. Airí súsa fegín agus seasar war an ard, Cór do chuis bolán agus fécan bhfuil si down. Is so garam mí sa garam mí má stór, míle grála manna mí si peggy litir mór. Tá cáte gums tá bríide gums si peg an bhean is fearr. Péir be fearr jóas I na a bhés antá, agus ó garam mí agus garam mí má stór. Míle grála manna mí si peggy litir mór. Ó chuir mé scéile siar chuigí go ganon bad mór. Séna scéil chuir sin ír ho gum gnéana le fád seol, agus ó garam mí agus garam mí má stór. Míle grála manna mí si peggy litir mór. Ó tá íscarí na gaiileh ag teachtam níos le cór. Le salas gealaí gile nó go bheice dí sean teod, agus ó garam mí agus garam mí má stór. Míle grála manna mí si peggy litir mór. No, is gar go mai si mór. Well, hain sé go mórlam, níos agan rá mé róá, ach mar chuirt me bhí meid smaoineamh fuhaí agus muid gláirt faoi tithe agus an téime sahaile. Tá níos mó ná tithe I gceist san árán sin, is árán grá I nó ire. Leabhar do múnseo faoi sin faoi feigi agus an téime bhanalinn sin árán grá. A rénos fáice mé sin ar lehéamh. Sin téime eile ar fad agus ní bhaca mé sin inniu. Ní bhaca mé leis sin inniu. Ok, bhí mé gláirt faoi tithe mar chuirt me agus sahaile. An gcuimhin libh na cin sin, na cin seo chuirdarrá, seo teach faoin tua, teach cean tuí, teach faoin tua. Ní dhéirfí mé hiile faoi sin, dír go bhfuil sé faoin tua agus go bhfuil cean tuíar, Jean tuí. Cábhfuil an cean seo suite níl an teach seo, teach lascuite semi-detached, níl an teach seo faoin tua, tá an teach seo sa chathair. Níl cean tuíar is ótha go bhfuil sort leacáin mar dhín an sin. Sin teach sa chathair. An bhfuil meid sa chathair nó faoin tua arís, tá méid faoin tua. Teach áilinn, teach aimiid faoin tua. Aimiid agus mital mar dhínar. So tithe, agus cábhfuil meid ag dul anois go bhfeiceann me. Cábhfuil sé faoin tua nó sa chathair, is ótha go bhfuil sé faoin tua. Feiceann sibh na crin, an fér, an tuisce, sin caisleán, sin olmhór. Is an sin na chónaíonn na ríthe agus na banríne. Well, go náir leo, bhé sé róhhar domsa, tá mé sástal am a teap beag hain. Haspáin mé seo níos tuisce den na páistí beaga. Ní leán ina rirat na siomraí a aonn tú I ddíche. So tá spáin I mé seo díomh. Ok, cén siomra seo? Seoch siomra codalta an linmh. Bheicinn sibh an linmh? Siomra codalta.
Seach simar codalta eile na fecinn sibh sin, agus in áirde an seo sa chúine bhí an ceart ag gcuine a ghuairt gurs í sin nua áireach. An fecinn sibh an gá chúr atá ina seasamh an sin níl siad an níos mó, hála rudómh siúd, Beidir go mínói war dismithóiríonn scéil sin díobh, agus drehead cáúil an sin Brooklyn Bridge tá me ceapa an tanhatáir sin, ní rá mé a riamh I mo chónaí í nua áireach. Ní rá Mrs. Kennedy a riamh ina cónaí í nua áireach. A thula mé né grá Mrs. Hallisey in a cónaí í nua áireach ar feadh wad. So má hastin with ein ólas a bheith agah faoi nua áireach largaí le Mrs. Hallisey faoi sin. Yeah, tága má. Ok, simar codalta eile, mac go leor, fág me sin ar le héamh, agus simar codalta jazz eile, simar codalta, agus is dócha gfuil an ceann seo ar ólas agah cén siomra an si sa hí sin an chiisten. Is na cháilíonn an chiistení. Tá si go jazz. Well, tá siomar go eile an seo sa leabhar, mar gúirt mé haspá me seo na páisí beaga. Seo an siomar Charlie, nó an siomar sín. Siomar Charlie, fecinn sibh an chlanalóg agus daddy ag beachú an nineh mami ag obair ag crochú suas an fictor. Na páisí ag tóirt cabhra comma. Céhéad páis atá sa chlán, duine birch trúr. Céhéad patas tá sa teo, I héin a dó. So úsáidin tú duine birch trúr do ghuioine, úsáidin tú a héin agus a dó de hanbhí, a héin agus a dó. Rá feta sa teo. Mami agus daddy rinne mé dearmad ortha. Duine birch trúr cahar cúigar. Tá cúigar ina gcónaí sa teo sin. Ar éon os. Cábhaid siad an is tá siad a gléasú. Is dóghaid siad béidir níos agam. Sa siomar gléasta is dócha the dressing room. Sa siomar gléasta. Tá siad cáthát sin is cén siomra. Sin é an chiisten. Yeah. Cábhail siad go fóil, tá siad fós sa chiisten. Cábhail siad an is, tá siad is dócha sa playroom. Sa siomar sprí is dócha, tá siad sa siomar sprí. Cábhail siad an is a fá siad, tá siad sa hála. Hála. Níl siad sa tehanis, tá siad sa fork. Tá siad sa fork. A bhfuil siad sa teo, níl siad sa teo, tá siad sa chathair. Agus fecum tíhan sin, tá siad squaite, nacha detach, tá me ceapa squaite, S-C-O-I-T-E, na cin sin. Tá siad arás sa teo, is dócha gfuil siad sa siomar síhí, nó sa ciisten, níl me chumlán cinse, kosher. Tá kosher siúd sa fictor seo. Sin rud ar fad linn snáva. Yeah, níl siad sáilíonn sin. Tá siad sa siopa éadaí, sin rud difriúil ar fad. Tá siad sa siomra folca. Yeah, sa siomar folca. Bhíon ceann sin ar óras agah siomar folca. Dólam sibh sin na blianta óhain. Sa siomar folca. Agus sa rás arís cóthát, tá siad. Yeah, sa siomar codalta. Siomar codalta, siomar codalta. Agus, go deas brégan agus leabhar fud na háite. Seo siomar codalta na báistí. Nacha? Bhecinn sibh an difriocht. Seo siomar codalta do dhuine fásta suas, agus seo ceann don na páistí. Tá difriocht an. Ní le róim mé faoi sin inniu. Agus seochas dócha an folklór ag an món an sin díobh. Bheith sin roias go díobh tá me ceap. So, fág mé mar sinne, chunas córamh. Hína dó trí carcúig, hína carcúig. Tá go má fág mé sin ar le héad. Cad éana bhfuil go beo, mar níl mór an am agam. San amseo caite, bear, rug mé ar líróid, ní rug mé ar líróid. Ok, má sibh. Cén chuí a dhearchá seo, aber sin an bríthir. In é dúirt mé má fáideacha, ní gúirt mé má fáideacha. Ok. Jane, rinne mé mar bráile, ní dhearna mé mar bráile. Tí chola, chuí mé a chola, ní dheachí mé a chola. Bí, sin bí ciún. Bhí mé ciún, ní rá mé ciún. Clois, sé sin an bríthir, húla mé hú, I heard you, húla mé hú, níor húla mé hú a bhún seoir. Bhí mé a gobar ó chrua, níor húla mé hú. Tága ma. Ok, fág mé iad ar le héamh, agus bog mé ráid, tá ag bogam ar ghuairt me.
Is tócha an seochan is sé. Bhí sé rinsin agam seo haspon sih. Good morning, Murgy Vermagin. Hello everybody, cé bhfuil sibh go léir is mise áine agus le róim éniu faoi. I think ceapam, ní ceapam is maithlam, is fualam, tá an rán agam I agree, eintim ní eintim, mar. So it's iad seochalug na frásaí atá chortha agam san arguint a rinne me díomh mágin agus déanam seoch le bhí gan second. So mar gúirt me thóg me na focail seochalug as béarla agus chuir mé gcuilgeartha agus an sin thóg míad agus chap mé seo san arguint seochiad. So taspáin sin díomh fág me seochar le héamh is tócha ríis húsa go mór agus an gcuimhan an arguint bhí aganne an teachtan seocáte ní rud mach oberháile. Déanam oberháile gachíe. A bín mé I gcear an go minic faoi an gédal síos. Déanam oberhascuile. Ní eintiam gohfuil sé cochram oberháile a chóirtó maach. Páistí bochta na héireann. Ceapan siad an rud céine is an ine an oscuile is fearlam mar ní bhín éon oberháile agam an ihe sin. Creidim an oberthrua. Níl mé leisciúil a mochiam go dtiocfaí athrú chúirsaí améigean at ní tapa go leor. So, sin an sean cean an sean arguint, bhí tú ag leabhart mar smathlah son an ráiteas. Bhí tú ag aonta, you were agreeing. Yeah. Nach rá oberháile go maith. Nach rá ceart agam? Bhí tú, yeah. Yeah. Rénos. Tócaí tú an tíomh eile inniu, you'll take the other side inniu, agus tócaí mé má bán dearg. Má highlighter bán dearg. Now, seo an gcuilgear and stuff a haspáin me díomh as gcuilge. Sin ní maithlam é oberháile. Ní maithlam sin, yeah, ní rud maithe. Ní rud maithe oberháile. Seo I gcuine an ráiteas and going against the motion, if you like. Mar an imagine díomh cóide. Sin cé bhfuil sibh imagine. Cé bhfuil sibh go léir. Is mise, éasca go leor. Láróim mé inniu faoi. I will speak today about work, agus oberháile ach go háirithe sin in particular. Ach go háirithe, tá an frása sin áisiúil. Ach go háirithe, ceapam, I think, gur is rud maithí. I think it's a good thing. Because mar is all the chuileann gune, because as you all know, mar is all, chuir mé marcar sin, mar is all the chuile gune, Déanaan cleachta máistrucht. Practice makes perfection. Frása áilinn an sin chuir mé mo marcar sin chomá. Mar is all the chuine, as everybody knows, mar is all the chuile gune, Déanaan cleachta máistrucht. Tugan oberháile an cleachta sin dún gat lá. Oberháile gives us the cleachta every day. Tá sé seo cloiste agam go minic ó ghaltaí scuile. Is fualam oberháile. I hate oberháile. No. Tá an ghrán agam oberháile sin. Is fualam oberháile. Tá mé tarseach ag éisteach ló. I'm tired of ag éisteach ló. Ní eintiam leis an ráiteas hús in éoncur. I don't agree with the ráiteas hús in éoncur. Ní eintiam leis an ráiteas hús with the statement hús. Yeah. Like sin, ní leis an ráiteas hús with the statement above in éoncur at all, in éoncur at all. Like sin, yeah, ní eintiam leis an éoncur. Morach ober, sin only for work. Morach sin tá an cean sin an áisiúil. Morach ober, only for work. Morach ma bhúnseoir, only for my teacher. Morach ma hismóirí, only for my hismóirí. Morach ober, ní bheith airgid ag gcuine. Agus tagan I gcónaí an sort an mócaníle ina dhé sin, the conditional tense mas maithleamh. Ní bheith. Morach ober, ní bheith airgid ag gcuine. People wouldn't have airgid. Morach oberháile, tá sin seocharíise gom. Morach only for, or were it not for, morach oberháile, ní bheith mé go maith ag léamh nó ag scríomh. I wouldn't be good ag léamh nó ag scríomh. Skillene a bheith ag tastal go géir amach róm, chun ober wa a all. Skills I'll need to get a good job.
Chun agad a hill of dom hain. Agad a hill of to earn agad for myself. Agad a hill of dom hain law egan. In my opinion, in má húram tá sé ho simply le sin. Mar sin, Jane the ober, agus the ober walya ach go háirithe, in particular ish ach go háirithe. Ní bhai áféile ort. Oh, is matlam an ken sin. It's even am an frása sin. Ní bhai áféile ort. You won't be sorry. Ní bhai áféile ort. Agus no Jane Jarmad, and don't forget, no Jane Jarmad, Jane and Clockta, Mochtrucht. Practice makes perfect. So on two rish. Ní rud mache oberwalja. I gwynja an roches. Mar an imagine jiva chorje, ki will shiv goléir, is mishe, Lauroi me in you fui ober, agus oberwalja ach gohorje. Capim gurus rud mahi, mar zola chwilachwina, Jen and Clachta Mochtrucht. Tuggan oberwalja an Clachta shin doen gal law. Cain fog mean pashti goni garon fui. Ní higamid. Leshgulucht. Oh yeah, Beijing Arley me shock ta broner. Nagus. I don't understand them. Leshgulucht, laziness, a vini gesht. Laziness, that's in question. Not to mention, gone troch there in a leshgelte, not to mention the excuses. Leshgulucht, a vini gesht, gone troch there in a leshgelte. Jich an madra ma oberwalja rare. Inorira, seriously. An gappen an dram shock willimage door. Does this crowd an gappen think? Does this crowd, I'll do it all, Kurme highlighter shinalug. An gappen an dram shock willimage door. Inorira, an gappen, does this crowd think we're stupid? Door? So leh me an talt shochariv jib or can piece of shin. Céim fog mí páistí gcónaí garan faoi, ní higamid, leisciúlacht a bhíní geist, gan trácht ar na leiscéalta, dích an madra má oberwalja réir. Íná rira an gapan an dram seo go bhfuilimiid dúr. Tá sé clostagam go minic ó ghuioine ó ghaltaí scuile. Is fualam moberwalja. No, tá an ghrán agam moberwalja. Tá mé thursach I géisteach lo. Ní éontaim leis an ráiteas thuas in éoncur. Morach ober, ní bhéach airgad ag daoine. Morach oberwalja, ní bhé mé go maith ag léamh nó ag scríomh. Skillene a bhaith ag tastáil go géir amach róm chun ober wa a all. Chun airgad a hiilimh dom féin lo éigen. In má chúram, in my opinion, tá sé ho simply le sin. Mar sin, Jane, the ober, agus the oberwalja ach go háirithe. Ní bhaith áféile ort, you won't regret it, ní bhaith áféile ort. Agus ná Jane Jarmad, don't forget, Jane and Clachta Mochtrucht. Practice makes perfect. Tá go bach, gar maith gas a bheith géisteachlum, tóg mé más seo go bheice mé cóhfuilm se. Corróg mé an scéal seo, dog mé an scéal ar lechan na chuige héin. So chuir mé an cúne sús agus a ráis ríslam. Thosí na páistí go léir ag léim. Ag tochas agus ag scradíl. Ó, caihan na stoppi siad. Déach má mé ochra. Ó, a hiircis sin frása áilin. That means, oh, kind of like, what'll we do? Oh my God. Oh, a hiircis ar sisha. Ná bí búrtha ar sa daddy. Níl siad ach ag spree. Tá súil agam mé ar sa mami. Béidir go bhhuichí mé an cáca inis. Oh, cáca inis. Lás sí na cuinle, an bhecinn sib na cuinle, lás sí na cuinle. Now, an bhecinn sib iad cóirid a héana a dó trí ceathair cúig sé seacht. So an príomh character sa scéal, cén í sé an príomh character, the main character, tá sé seacht mlína díos. Seacht gin a bhí ann. Lábre honna gwit ar sisha. Agus na páistí, ar san na páistí, Bhí mami trí chéile, bhí si hó crusta. Bhí a plan scrista, her plan was destroyed, scrista. Bhí an bia itse,
Bhí an bird smadráilte. Bhí na páistí imithe I bhíán. The children were gone wild. Imithe I bhíán. Frás áilin freisin. Jimmy na monkey beaga amach sa gáirgin. Ho, sa gáirgin lo. Chosí mommy agus daddy I glanú an wáwarj. What leat capra sa daddy? Níor wa sa mommy is fool banani. Ní easy me banana go Joe arish. Tom she stúca leis an ochras sa daddy. I'm ravenous with the hunger sa daddy. Sin frás jazz fresh and Tommy stúca leis an ochras. No, I scéal tá mé tú scríb bhí me stúca leis an ochras. Frás áiline. He daddy sheas. Jis sé cúpla capra. Oh, in a banani. Jis sé trí vorog in a banani. Dóil sé crachán banya. Jis sé slishwórd an chácha. Gum. Tá sagam cad a harlói. Bhí mommy ag bratnú am a chaninneog. Oh, a hirca sér sisha. Fécar hanis. Bhí Sheila agus Níomh ag lúsca an granúil. Bhí Seán agus Aisling an rám a drapadóireachta. Bhí Niall agus Finán ag grinke an mala. Agus, cáhfuil daddy? Céir the dhéanamid sa mommy. Ní gúirt daddy tada. Bain na tiismóirí an seocht nóid be sa mommy. Conas is féidir linn seoch a bhhainú dóibh. Chur mommy pus orthaí féin. Féach ortha sise. Conas is féidir latsa sí an sin agus an gáirgin ina zoo. Ach ní gúirt daddy tada, mar ní rá daddy an. Jake mommy Rinne daddy hain a chos bhí sé ina wonky inis freisin. Mommy! Cad dhéana tú tá si Jack a chursúsa seo. Daddy, stop gin flaiciocht. Woo! Session. Beckin si mommy inis? Yeah. Chin tarse mahasama agus fágan si A fáistí, sin gera leis an gceacht. Thaithn sé go mórlam, chun in íorne rá. Thaithn sé go hana mhórlam. Ceist. Sa tiúnóil scoile rinne mé an teachtain seo, chuir mé an ceist seo ormh. How would you say have a good day or have a good week in Irish? Agus fáci mé an ceist sin liv. Cén chuí a dhéar sin. How to have a good day. Agus leves a raffle, to be in the raffle, éiscinis go cuarma, torv an 3 rud a bheith rólas agah. Nacha? And céad cean nó ó an rud faoin na magnage, the ceist about the magnage, bhí an cean sin sa tiúnóil. Cévéad méadar, how many méadar? Cévéad méadar tá I gúig kilometre. Ceist dó, agus an trío ceist nó déirigi dearm do seochanis. Have a good day. Have a good day. Have a good week. As gweilge, fáci mé na cin sin liv. Bí seachtain sin scothagah banna go tatna bas an amseráilin inniu chuma agus ar nói an néit le toisiúr nína. Banna go tatna bas sin a lug. Aibrigi go crua. Slán.